Awle, i nute, i pite gualte hih danin ah huhna i va puak tak ciangin ah nuam lua in ah a mittui hong luang zezen hi. Tuate hih video tawh ensuk ding hi hang. A masa in ah, hih tawh kisai in ah a pasal a sih zawh, a pasal a om loh zawh sawtpi tak hi ta. Tua ciangin ah ta zong tanu khat nei in ah, tua zong pasal nei in ah, tua panin ah si khin maw tun in ah kum tampi hi ta. Amah a vak ding, aw, a tate gamdang pana khualgam pana sum khak ding cih zong om vet lo maw. A pasal cih ding om lo, a tate cih ding om lo mate. A genthei mahmah, a hehpihhuai mahmah Pi Vel kiangah KT Channel va hawh i hih manin ah huhna bangmah i piak zawh ngei loh hangin ah hih tengah themcilik khat mah tawh va puak i hih manin ah tuate a video tawh hong bawl i ngei, ensuk khawm ni maw. Kul le kitangsam, ken zong kei sum mahmah tawh huh nuam ing na cih uh leh hong ngetsak gawp bel hi keng in maw. A hiang nong na piaksak thei ding hing cih zong a thakin hong gen nuam ing ei. Huhna ngetsak gawp bel hi keng, a thupai dan hong gen hi zaw ing maw. Awle, a video in ah ensuk ni le. Awle, huhna ci diam aw, panpihna ci diam aw, tua puak dingin ah paito ceuceu ta hang in maw. In ah hih bangin ah huhna panpihna i puak ciangin ah a tam i neih mana sum zat ding, a val teng tawh cih bang hi peuhmah lo in ah ei nek tang teng mah maw, i dawn ding tang teng mah khen thiamthiam ah ei in zong i nek ngam loh, i dawn ngam loh ci phial ni. Tuate a kipia hi. In ah mi tampi takte in ah a nei lua, a hau lua khawng nong sa kha ding uh a, tua dan hi lo hi. I lungsim sungah a genthei, a haksa, a buai mahmah, a dam het lo mi tampi tak om ding cih pen kithei ahih manin ah tua adingin ah sum kikhol khawmkhawm in ah, ni bangzah hiam, kha bangzah hiam khat i khol khit ciangin ah hih bangin ah huhna a hawm hi hang cih tuni-in ah a thakin ah gen nuam ing ei. In ah, hih tengah tu-in ah i pai sawmna pen hih teng hi ta hi maw. A tung lian hi a ngei leh. Papi. Tung a ngei leh. Amah pen, ei pau zong thei, Tedim pau maw, Mizo pau in ah pau zong pian in ah. A inn kong a mikna tam lua, tam cih taka tam ahih ciangin buak lai uh, buak lai uh, tua khawng ci. Tua dan a ka cih zawh in ah buak gawp e, tui bang buak gai ngam nai kei lai. Ya, Pi Vel hi in ah, mi hoih mahmah hi in ah. Tua nek ngai i ciangin tu-in ah hih tengah a dawn ding maw. Chui khawng na dawn ngei na, chui. I pi i pute bel lai leh amau sum a nei uh zong a, i dan a mom sum pen uk khol lo maw ta. Tua hi in ah Pi Vel zong pen sum a nei mahmah zong a man pen tua pen lei khol lo ding ciangin tu-in ah, ya, a dawn ding maw. Ya, a pia ding hi a ngei. A leina tur pawh ka nei hlei nem. Ya, a leina ding zong nei keng ci hi na, sansak a leh. Oi, tua man zong, Lalpan malsawm ziau rawh se. Mo khawng zong nei, lei ngei lo ding ve ci. Lei ngei lo, mo. Ei ngai lo cu. Mo. Hihte pen a khum maw. Oh, man nia sota a bar sia ka va kal pawh. Chan hi ka va ria ka tang dawn lo pawh min na mia lo. Oh. Ka lawm tuk ka mu. Hih pen na ha khawng nat pian leh a khum lo lo, hih khum pian, hih khum lo lo maw. Oh. Tua ciangin ah hih zong pen tui a ceina maw, ne leng lim maw hih zong. Tua ciang hih zong lim ei. Mo zong ne ngam lo ding ciangin a leina ding zong nei lo mai thei, a nei pian zong amau pen a kisapna tam ding ciangin in ah KT Channel pan maw. Tua panin ah maw. Oh. Oh, bang na bang na ya. Oh. Oh. Ai, ai. Tua leh nang bang hong ne zel ne a? Tulai tak cun pe hlawi, pe hlawi. Oh, oh. Ka pu ma Hite maw. Huan in la maw. Ami Chaya hite. Tua ciang meh ha di pen Nutella. Heng hi a tui a te ci a nia. Pum lian deuhdeuh ho kha hi lo maw. Tua ciang nang samsawpna khong bang khong zang nei ta? Samsawpna pawh ka nei ciong nei. Aw, aw, aw. Mawk, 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 hiah samsawpna. A nam ut hi. Numeite zat ngiatte maw. A kibang lo ni hi. Tua ciang cikhum khawng bel dawn zel lak te maw. Aw, dawn cu. Ka kum dawng ah cun maw. Mani la dawn kei cun dawn ni ran dawn, kei khat ni ran dawn ah. Cu cun ka pumpi lawng kha nidang ah pawh lawng vung ta han ti ka kal ta maw. Ta a vung le ta. Mani Zo khua thar a hmelhriat bak a mi ran la rawng ka tia. Mi ran la a can ka va riak a. Ka doctor pa khan mu mai rawh pi. I nat dan hi a en lo deuh em ei ni tia. Maw, ka mut tuan tu me tom pe tu an ni la ka tia maw. Ka unau te cun ka riak ve le ta. Ka can ka va riak a, damdawi man pawh min la lo. Hoih mah sia maw tua. Ticket man 400 cu min la cauh cauh. Tua pen na lu sawp na dih bekin na zang in la, hih pen nang kisil na dih. Aw, ka va. Nang kisil na dih ci ni na. Tua ciang na cikhum dih. Ha, suan, suan em a. Na cikhum dih ci ni. Amah tuisa bek a zong phiau ziau leng kidawn thei lel maw. A phan khong om lo hang. Nangmah in pawh i siam ang i duh lo. Khong maw lo, khong maw lo. Tua ciangin ah na cite pen aw, hihte ci a hoihte hi maw. Hih zong lim mahmah maw, ci siangtho mahmah, India a minthang mahmah hi. Tua ciang nang na kisil ciang koi a kisil uh hiam aw? Hiam aw? Aw. Saban tang tawh kisil na hia, sapiang vui khawng na zang, kawlsuk na hia? Kawlsuk na ci, saban tang tawh. Aw. Ya, i san chuan heng hi, mang la heng hi khawi chak. Samsung na ni mang maw. Samsung na tu chuan na mi chin a mi ho ka. Ani cibai tiang. I lo om remcang hlauh mai ah. Ka om a om lo palang em aw, kan tia. Min ettute tan hei, hih tengah Nu Vel cih hangin ah, amah pen tunah pasal tawm lo maw. A pasal tawm lo in ah, a khasiat huaihnate gen kei ni in, i ta bel nei in ah, ahi hang a ta in ah, mual hong liamsan khin in ah, kum tampi hi ta. Tu in ah amah a vak ding om lo, a tate khualzin cih dan zong om lo. Tua ciangin ah gamdang pan a tate hong ciah ding cih zong om lo. Hih dan ah a u a naute, sanggamte le veng le pamte in ah a huhna le a mai a hanciamna tawh hih dan in ah inn hoih mahmah khat sungah a om hi in ah, tu laitak pen galtai hi lai maw. In ah, Pi Vel, nang tu laitakin ah na kum zah khawng na thei na, kum bangzah bang na hi nang? 75. Aw, kum 75 ci maw. In ah, Pasian thupha pia in ah hatna nei hi kei leh kum 70 khit ciang bel mi bel lampai zong haksa sa mahmah ta. In ah, amah pen Pasian thupha sang mahmah maw. Aw, Pasian min tak dia. Khualai dong hi tu mahmah a tu kal ve te ke ka mar tu. Zo khuathar kal tu tun ka thei tawh lo. Ka thleng thei ang ka tia mah se, ka lo thleng thei dawn deuh ding. Aw, hi mah ei ve, pai lo ding. Tha in a lo pe tawh lo. Ai, ai, 75 tawh cun. Kan tha hi a lo zo taktak a lo ni maw. Oi ha, ka van lawm tak ang ve aw. Pathian in malsawmna a pek keimah a tan ah min lo pe hi a lo nia. Nangmah ni tan a pe cu maw ka ti, keimah tan bawk hian Pathian malsawmna lo pe. Ka lawm lutuk a maw, voi na cun hi. Lawmthu soisen loh ka va. Pathian cungah pawh ka lawm, a mi petu cungah pawh. Heng hi an neih cuang liam min pe a ni lo. Keimah min tanpui turin Pathian an thil luahna run thawk a, ka ei le ka in turin le ka mang an hlauin Pathian an thil luahna run thawk a, heng hi An neih cuang liam tu man min pe miah lo. Keimah a ta na Pathian a lo pek liauliau Pathian mingin hei mi ran cia ka lawm tak meuh ni. Ka lawm na hi eng ka theihngilh lawk lo ang. Ka ti tlat a ni. Ka lungdam mahmah hi. Ka ṭawngṭai na pawh malsawm. Ka dilpui zel dawn a ni. Amen, amen. Ka lawm lutuk e, kei chu. Ina, no thupha na ngah uh pen kei a dingin ah kei thupha na hi zaw hi. Tua ahih manin ah na nek val uh, na duh lo uh cih hi peuhmah lo a, hih dan a na nek tang uh nong piak uh pen nakpi takin ka lungdam hi. Topa na maban khempeuh uah cidamna, ludamna le daupai gualzawhna thupha hong piaksak dingin ah ka thungetna na hel tangtang ding hi. Ka lungdamna pen mangngilh pak lo ding hi, ci-in ah Pi Vel in ah gen hi. Mizo pau a thei lote adingin a ci a ngei maw? Eng tikah mah hemi ka theihna dawn lo, ka ṭawngṭai melmel a. Ka om hun a hen ka ṭawngṭaina pawh ni tep hi. Mahni a khawlai kan thil tawh kan thil dawn zawng zawng te hi maw? Kei ka ṭawngṭaina ka hlah miah lo. Tep cun keimah hi ei lam hi ṭawngṭai ka hmang ve ta melmel a. Nai dawn ka u cu khuang nei cun U Than Kim a ro zai lo nan. Zingah khuavak hma hin sipai in tho rual a, i mutna hmunah Pathian bia melmel a ka u. Ka lawm lutuk ei te man zing. Cu heta han a mu a ni ka. Kika ka chan ka ṭawngṭai hna chan. Ar masak ban ban ka tho zia. Min kai tho tho ka tho ka ṭawngṭai hna. Thupi mahmah hi tua gen maw? Ak masak kuan lian ciangin ah ka tho lian a thu ka ngen pah ciatciat hi ci-in ah a cih dan lian mah bangin ah biakna lamah a hat mahmah, pawlpi lungsim, pawlpi deidanna zong nei ngiat lo, mi tluangtlam mahmah, mi hoih mahmah, mi nunnem mahmah hi cih tuni-in ah Nu Vel a cih zong om, Pi Vel a cih zong om, amah i nuntakna tawh kisai tua i gen nuam a, a tawpna ah amah pen dam lo in ah pumpui lawng maw, ulcer maw, a gilna in ah, gilpi, a gilpina in ah zatui khawng a ne zel, zato khawng a pai zel hi in ah, siavuante in ah giak in zato lum in a cih hangin ah kei lum leng a nong puak ding om tuan lo, sum le pai zong ken nei tuan lo ka hih manin ah, lumcip liang lo ka hih nak ah le ciahto ning ci-in ah hong ciahto kik hi in ah, hih munah hih pen galtaina ahih manin ah, zato om lo. Zokhawthak a paisuk kul ahih manin ah, Zokhawthak panin ah zong siavuante in lum ding a na cih zawk hi in ah, a gil a i tengsanna in, ahi hangin ah Pasian thupha tawh tuni ciangah lumcip sam lo mate. Topan ama thuak khopkhop a na phial zongin ah, tu-in ah hiah mel kimu in ah kiho lian in ah, maitang kimu lian in ah kiho thei manin ah nakpi takin ah lungdam hi. KT channel panin ah nong etsak uh, nong huhna piakte uh ahi zongin ah, i pankhopna pen hi teng ah, Pi Vel, Nu Vel a dingin ah theitui satpiang den a i muh teng tuni-in ah a pia hi a ngei le maw, nakpi takin ah lungdam ei, a tawp dong nong etsak mah in lungdam ei. Nuam lua ei, ka lawm lutuk.